Isumaqarpunga nunaqqatigut erseqqarissumik qisuariareersut Amerikkarmiuunianngitsut. Amerikkarmiunik sunniiniaqatigiinnik nunatsinniittoqartoq DR-ip saqqummiutereeraa nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq taama qisuariaateqarpoq. Isumaqarpunga imaat nunaqqatigut qisuariareersut erseqqarissumik Amerikkarmiuunianngitsut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angutip 17-inik ukiullip Upernavimmeersup ujaarineqarnera Kalaallit Nunaanni Politiinit unitsinneqarpoq. Politiit Issittumi Sakkutooqarfimmeersut aamma nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut angut arfininngormalli ujaarigaluarpaat, nassaarisinnaasimanngilaalli. Angummut tammaaneqartumut ilaqutaasut ujaasinerup unitsinneqarnera pillugu ilisimatinneqareerput. Qulequtarisatsinnut saassaagut. Isumaqarpunga nunaqqatigut erseqqarissumik qisuariareersut Amerikkarmiuunianngitsut. Amerikkarmiunik sunniiniaqatigiinnik nunatsinniittoqartoq DR-ip saqqummiutereeraa nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq taama qisuariaateqarpoq. Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani akerliussutsimik takutitsinerit annerpaartaqigunagaat Nuummi marsip qiteqqunnerani pivoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput tiguarniarlugu oqariartuuteqartarnera ajoralugu kiisalu Kalaallit Nunaata kalaallinit pigineqarnera naqissuserniarlugu akerliussutsimik takutitsipput. Republikanerit Trumpillu. Akerliussutsimik takutitsinerat eqqummaarinnerallu Pipaluk Lyngep eqqaamalluarpaa. Isumaqarpunga imaat nunaqqatigut qisuariareersut erseqqarissumik Amerikkarmiuunianngitsut. Kisianni aamma uagut qinikkatut qisuariartariaqartugut allanik aqunniarneqarusunngitsugut uagut nunatsinni nammineq aqutserusuttugut. Danskit isertortumik paasiniasartuini Pitsimeersup kinaanerminik isertuussisup Amerikamiut sunniiniaqatigiit nunatsinniinneqarlugit DR-imut sapaatip akunnera kingulleq oqaaseqarpoq. DR naapertorlugu Donald Trump USA-mi sillimaniarnermut politikkimut sunniuteqarsinnaanissamut atatillugu angut avissaartuunermik pilersitsiniartussaq toqqarneqarsimavoq. Tamanna Pipaluk Lyngep inuit pisinnaatitaaffiinut innarliisinnaanerarpaa. Inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut innarlerneqaleraluttuinnalereersut aarlerinartorujussuussaaq, Trumpip kissaataa piviusunngussappat. Taamaattumik pisinnaatitaaffigut massakkut pioreersut atorluarnissaat illersuutitullu atornissaat massakkut pisariaqartorujussuuvoq. Tusagassiutinilu ingerlatseqqinneqartartut pillugit politikkeritut qinikkat siullersaallutik paasitinneqarlutillu piviusunik ilisimateqqaarneqartarnissaat nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata kissaatigaa. Taamaattut ataqatigiissaarnerit annerulernissaat kissaatiginarpoq. Taavalu qinikkatut Inatsisartuni ilaasortat qanimut suleqatigineqarnissaat. Tusagassiuutitigut paasissutissat paasisassanngikkigut kisianni aamma uagut siullersaat ilaanniilluta paasisassagigut ilisimasassagigullu. DR naapertorlugu naalagaaffeqatigiinnermi avissaartuunerit soorlu spiralilersuinermut tunngasut USA-mi tusagassiutini Danmarkimik isiginerlutitsilersinnaapput. Nunatsinnilu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, danskillu ministeriunerat Mette Frederiksen suleqatigiilluartut Pipaluk Lynge oqarpoq. Taamaattumik PET-kkut nunatsinniinnerulernissaa pingaaruteqarpoq, nalunngilara taanna danskinik aningaasaliiffigineqareertoq. Taamaattumik qinikkat siullersaalluta ilisimasaqarnissarput, annerpaamik ilisimasaqarnissarput, oqartussaassuseqarnerulernissarput nunanut allanut apeqqutini. Taakkua kissaatiginartorujussuupput inerisarneqassasut. PET-meersup Amerikkarmiunit sunniiniaqatigiinnit nunatsinniittoqarneranik oqarnera DR-imi nutaarsiassatigut sapaatip akunnera kingulleq saqqummiunneqarpoq. Nunatta sineriaa 22.000 kvadratkilometerisut annertutigisoq qaammataasat atorlugit nunap assiliorneqarpoq. Geodatastyrelsip piareersaatitut suliniummut nutaamut atatillugu sinerissap qanittuani imartat Nuup Maniitsullu akornanni Tasiilap Ittoqqortoormillu eqqaani 22.000 kvadratkilometerisut annertutigisoq immap assiliorsimavaa. Paasissutissat NunaGis aqqutigalugu maanna tamanit takuneqarsinnaasut saqqummersinneqarput. Teknologiip misilittarnissaa suliniutip pingaarnertut siunertaraa. Imaani angallannerup isumannaallisarneqarnissaa annaassiniarnissamut upalungaarsimaneq aamma nunatsinni imarsiornermi atortulersuuteqarneq siunissami immamik assiliornerup annertusassagaa Geodatastyrelsi tusagassiorfinnut nalunaarummi paasissutissiivoq. Nunatta kitaani qamutilissorluni tikaagullittassiissutinit 40 ataatsimoorluni qoorortoorsorluni tikaagullittassannut nuunneqassasut Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisup aalajangerpaa. Taamaasilluni kitaani angallatit qamutilillit tikaagullattassaat maanna 120 sinnerupput kiisalu umiatsiaararsortunut pisassat 101-inngorlutik. Kitaani ataatsimoorluni tikaagullinniarnermi agguaaseqqinneq ima isikkoqarpoq. Kalaallit Nunaanni pinerluttunik isumaginnittut aqqi allanngortinneqarput, ima ateqalissallutik Kalaallit Nunaanni Parnaarussiveqarfiit. Atermik allannguineq marlunnik siunertaqartoq Namminersorlutik Oqartussat tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Siullertut sullissiviup aqqa kalaallisuunissaa Naalakkersuisunit pingaartinneqarpoq. Aappaattut qallunaatut taaguutaa isertitsivik atorunnaarlugu oqaaseq parnaarussivik atorneqarnissaa piffissanngortoq Naalakkersuisut isumaqarput. Aqqi allanngortinnerat pinerluttulerinermi inatsisip allanngortinneqarnissaanut alatillugu 2026-mi aasakkut pisortatigoortumik atuutilernissaat naatsorsuutigineqarpoq, taaguutillit nutaat Naalakkersuisut maanna atulereerniarpaat. Suliffeqarfiup suliarisartagai suliffeqarfiup aqqatigut inuiaqatigiinnit paasineqarsinnaasariaqarput. Taamaammat pinerluttunik isumaginnittut kalaallisut ateqalernera naammagisimaartorujussuuara. Kiisalu taaguutip isertitsivik parnaarussivimmik taarserneqarnissaa piffissatsialaavoq. Pineqaatissinneqarsimasunummi sulisunullu tamanna eqqortuuvoq piviusumillu ersersitsilluni. Kalaallit Nunaanni parnaarussiviit ataanni suliffeqarfiit ataasiakkaat aqqi aamma allanngortinneqassapput. Tamatuma saniatigut qullersaqarfiup aqqa ateqalissaaq Kalaallit Nunaanni parnaarussiveqarfinnut qullersaqarfik, qallunaatut Hovedkontoret for Grønlands Fængsler. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Russit præsidentiat maanna Beijingimiittoq tusagassiortunik ullumi katersortitsivoq. Rusland Ukrainemi sorsunnermi angusarissaaraluarpalluunniit Europamut saassussinissamut pilersaaruteqarnatik præsident Vladimir Putin oqarpoq. Ukrainellu nunat killiit illersoqatigiiffiannut NATO-mut ilaasortanngussanngitsoq piumasaraa. Что касается членства, Ukrainep EU-mut ilaasortanngornissaa akerlerinngisaannarnikuuarput. NATO-mulli tunngatillugu allaavoq. Ruslandip maannakkut siunissamilu isumannaatsuunissaanut qulakkeerinninnissaq pineqarmat. Tassunga tunngatillugu isummernerput ilisimaneqarpoq. Akuerisinnaanngilarput. Естественно, мы считаем это для себя неприемлемым. Afghanistanip kangisinnerusortaani nunap sapaatiummat sajunnerata kingorna ajunaartutut nalunaarsorneqartut amerleqqipput. Inuit 1100 sinneqartut ajunaarsimasutut maannamut nalunaarsorneqarput. Ikiligaasullu 3200 sinnerpaat. Aajukulu Afghanistanimi nunap immikkoortuani Kunarimi ippassaq assilisat. Afghanistanimi illut 8000-it nunap sajunnerani aserorneqartut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Pigisagut tamaasa annaavagut, ernimma marluk nunap sajunnerani niutik napivaat, pigisagut tamarmik aserorput. Kuunaarimi oqartussani atorfilittap ajunaarnersuaqarnerani ikiuiniartut immikkoortortaqarfiani sulisuusup pisut ima oqaluttuarai. Inuit ikilersimasut ujarpagut, ikilersimasut amerliartorput, taamaammat kisitsisinik eqqortunik taasaqarsinnaanngilagut. Immikkoortortaqarfipput nerisassanik allanillu tonserpassuarnik ajunaarnersuaqarfiusumut pilersuivoq. نو اوس زخمیان چې هر څومره پلټنه موږ کوو، دغونه زخمیان راوځي. Sakkutuut Korea Avannarlermeersut 2000-it missaat Rusland sinnerlugu Ukrainemi sorsunnermi toqutaasimanissaat Korea Kujalliup ilimagaa. 빛나는 최후를 경건히 회복하시면서 Takusinnaasatsitut toqutaasimasut ilaatigut eqqaaniarlugit Korea Avannarlermi kisermaassilluni naalakkersuisuusup Kim Jong-unip peqataaffigisaanik aggustimi eqqaaniaapput. Rusland sinnerlugu Ukrainemi sorsoqataasussanik sakkutuuliisimalluni Korea Avannarliup ukioq manna aprilimi uppernarsarpaa. Korea Avannarliup siuttuata Kim Jong-unip Kinamut tikeraaliivinnerani kisitsisit nutaat saqqummiunneqarput. Korea Avannarliup Kinamik qanimut suleqateqarnerata nukittorsarneqarnissaa aningaasatigullu ikiorserneqarnerunissaa Kinamut tikeraarneranut ilaatigut pissutaasut ilimagineqarpoq. Korea Avannarleq Rusland sinnerlugu 10.000-inik 2024 ingerlanerani sakkutuuliisoq nunat killiit Korea Kujalliullu isertortumik paasiniaasartuisa oqaatigaat. Qanoruumi ippassaq siusinaalaartoorluta qilanaartuutigisarput unnummut aallakaatinneqaqqaartussaq maanna qilanaartuutigeqqilaassavarput. Tassalu unnuk manna. Aallakaatitap immikkoortuata aappaa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarsinnaavat. Tassanilu akit qaffakkaluttuinnarnerat sammissavaat. Tamannali sioqqullugu silami ilimasaarut Tara Mathiussen Lyngemit saqqummiunneqartoq takusinnaavat. Unnussiorluarisi.